Pamiarsa, abing Pura Luhur Uluwatu kauningin retak tur polih uratian krama Bali. Kahanan inucap raris viral ring media sosial, nampenin pikobet inucap, Pemkab Badung sampun nglaksanayang scanning ring kawentenan abing inucap. Asapuniki video ring kawentenan abing sane retak ring Pura Luhur Uluwatu. Wewidangan sane retak inucap magenah ring sor utama Mandala Pura Uluwatu. Panglingsir Puri Jero Kuta Denpasar sapisanan pinaka pangempon Pura Luhur Uluwatu, I Gusti Ngurah Jaka Pratidnya utawi sane kasengguh Turah Joko, magenah ring Puri Jero Kuta maosang, wewidangan sane retak ring abing Pura Luhur Uluwatu, sayuwaktinnyane sampun kauningin duk warsa 1904. Nanging nglantur kantos mangkin, rekat ring wewidangan inucap sayan ngagengang, napi malih polih naenin nampenin linu. Nampenin pikobet inucap, Pemerintah Kabupaten Badung digelis mapanampen. Tim PUPR Pemkab Badung sampun mapidabdab silih tunggilnyane antuk nglaksanayang scanning ring kawentenan abing ring Uluwatu, selanturnyane pacang kamargiang uji laboratorium. Risampun asilnyane medal, raris kamargiang pamargi selanturnyane. 5-10 tahun terakhir ini sering viral bahwa keretakan Pura Uluwatu itu semakin menganga. Semakin menganga, menganga lah, apa istilahnya itu ya, semakin melebar. Nah, kami dari pengempon Pura Uluwatu dalam hal ini juga sudah pernah melakukan perbaikan di areal utama Mandala, di mana keretakan di utama Mandala itu memang ada. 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 Dan terlihat jelas. Nah, itu kalau menurut tetua kami, itu kejadiannya pada tahun 1904. Nah, 1904. Nah, dulu-dulu kan wénten kejadian apa ditandai dengan cihna-cihna, kan gitu biasanya kalau dumun-dumun nggih. Nggih, nggih. Ada cihna. Nah, lagi 2 tahunnya terjadilah Perang Bubutan Batu 1906. Nah, dulunya kalau dilihat dari bukti-bukti bahwa di tempat yang retak itu dulu adalah balai pemiosan di sana. Tempat Ida Ratu Pranda mapuja. Nah, dengan adanya keretakan itu kita geser ke sebelah timur. Nah, sebelah timur di tempat yang sekarang. Nah, dengan adanya keretakan tersebut, tetua kami kadang-kadang menyaksikan itu ada engkak gitu. Ada engkak, nah, engkak kadang-kadang di bulan-bulan apa itu beliau bisa melihat adanya rotasi mungkin atau apa ya, pergeseran dan lain sebagainya. Sadurungnyane abing sane retak ring Pura Luhur Uluwatu sampun katampenin olih Kementerian BUMN antuk nyarengang ITS miwah Fakultas Teknik Udayana. Turah Joko nyarengang samian umat Hindu mangda ngrastiti nunas kaslametan, dumugi abing sane retak ring Pura Luhur Uluwatu sida digelis kaicen pamargi, mangda nenten nangiang rasa osah krama umat Hindu sane pacang ngaturang sembah bakti ring Pura Luhur Uluwatu. Riasa Bali TV.